Vamos a realizar esta cruz de madera. Vamos a ocupar un tablón de pino. Con la ingletadora vamos a cortar 2 piezas para realizar la cruz. Ahora marcamos donde vamos a realizar el ensamble a media madera. Trazamos y marcamos con la escuadra. Ya una vez marcado, con la ingletadora vamos a hacer varios cortes hasta llegar a la mitad del tablón. Vamos a limpiar con el formón las 2 piezas, para después colocarles pegamento. Checamos que este es cuadrado y le colocamos 2 prensas para dejar secar. Ya por último lijamos con la pulidora usando una lija del 80.